Zebur 150. Munaccat. Oqunla Perverdigarga hamd sana, metilenla Xudani mukaddes joyida, kudreti ayan bolgan erşalada. Metilenla onun yaratkan möcüzlerini, metilenla onun hemdin uluqlıqını, metilenla uni burgu sadası da, metilenla çilip çıltar lira. Metilenla uni dap çilip çüp sulga, metilenla uni tenkeş qilib ney ve tarlıq sazga, metilenla uni calılanın yanraq sadası da, metilenla uni calılanın caranlıq avazda. Methili gey perverdigarni, cimiki tiniqi barla, Perverdigarga, hemdü sana, okunla.